Fruits. Vocabulary. maçã, Apple. maçã, banana, Banana. banana, laranja, Orange. laranja, morango, Strawberry. morango, breva, Breva. breva, uva, Grape. uva, melão, Melon. melão, abacaxi, Pineapple. abacaxi, manga, Mango. manga, mamão, Papaya. mamão, kiwi, Kiwi. kiwi, pera, Pear. pera, cereja, Cherry. cereja, pêssego, Peach. pêssego, ameixa, Plum. ameixa, limão, Lemon. limão, limão Tahiti, Lime. limão Tahiti, mandarim, Mandarin. mandarim, framboesa, Raspberry. framboesa, mirtilo, Blueberry. mirtilo, amora, Blackberry. amora, romã, Pomegranate. romã, coco, Coconut. coco, figo, Fig. figo, melancia, Watermelon. melancia, maracujá, Passion fruit. maracujá, abacate, Avocado. abacate, tâmara, Date. tâmara, chirimoia, Cherimoya.
chirimoia, lixia, lychee, lixia, goiaba, guava, goiaba, toranja, grapefruit, toranja, néspera, loquat, néspera, pitaia, dragon fruit, pitaia,